Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersyukur yang banyak bersyukur ya. Dan juga tak lupa kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi dan rasul yang begitu bersungguh-sungguh menyampaikan risalah agama Islam yang suci murni ini hingga sampai ke tempat kita, dan kita menjadi seorang Islam yang beramal ya. Dan juga kita berterima kasih kepada kedua orang tua kita juga yang telah banyak selama ini mendidik kita, mengasuh kita, menjaga kita daripada bayi sehinggalah kita dewasa, tuan-tuan. Memang manusia ini tidak lepas daripada ujian ya. Siapa sahaja manusia, sama ada yang Islam ataupun yang bukan Islam ya, laki-laki atau perempuan, kanak-kanak ataupun orang dewasa, semua ditimpa ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma ujian tu bergantung mengikut iman masing-masing ya. Allah bagi kita ujian mengikut kemampuan kita masing-masing. Seperti yang berlaku hari ini ya, dan juga sebelum-sebelum ini, dalam beberapa tahun ini negara kita, bahkan bukan sahaja negara kita, seluruh dunia dilanda oleh satu wabak penyakit yang berjangkit ya, virus. Asalnya namanya virus corona dan sekarang ditukar kepada COVID-19. Subhanallah. Ini adalah satu penyakit yang melanda dunia, seluruh dunia sampai sekarang. Belum lagi kata orang hilang ya dari permukaan bumi ini, belum reda lagi. Dan bertungkus lumuslah para doktor ya, jururawat dan yang berkaitan dengan kesihatan ya, Kementerian Kesihatan, dan yang bertugas bagian perubatan untuk menangani ya masalah penyakit ini. Subhanallah. Dan ini adalah ujian, tuan-tuan. Ujian yang Allah Subhanahu wa taala beri pada kita. Bahkan ada yang oleh kerana dijangkiti oleh wabak ini, oleh virus ini yang mengganas ini, akhirnya dia menemui ajal. Subhanallah. Itu semua takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak azali. Kerana untuk pengetahuan kita semua bahawa setiap makhluk itu akan binasa dan musnah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu, kata Allah di dalam Al-Quran, pasti mati. Setiap yang bernyawa pasti mati. Cuma kaedah, cara di mana dia mati, tidak ada siapa yang tahu. Tidak ada siapa yang tahu bila ia akan mati. Dan tidak ada siapa yang tahu apakah punca dan sebab dia akan mati. Subhanallah. Sebab itu persediaan perlu, tuan-tuan. Persediaan perlu kepada kita. Sebagai umat Islam, kita bersiap siaga untuk persiapan menjelang kematian. Apakah yang perlu kita siapkan adalah yang pertama sekali, amalan kita. Amalan kita perlu kita siapkan. Ya, amalan kita. Amal ibadah kita yang perlu kita siapkan sebagai bekal kita untuk kembali ke sana. Ya. Kerana tuan-tuan, cuba renung ya, renung sungguh-sungguh ya, insafi diri kita sendiri. Tidak ada manusia di akhir zaman ini yang boleh hidup sehingga umurnya 200 tahun. Tidak ada. Tidak ada kedengaran lagi manusia yang umurnya sampai ke 200 tahun. Paling ada pun kita dengar 100 tahun ataupun 100 tahun lebih. 200 tidak ada, tuan-tuan. Kalau 100 tahun lebih ada. Di zaman kita ini, zaman akhir zaman, kalau dahulu, zaman-zaman Nabi dahulu, umur Nabi dahulu panjang, tuan-tuan. Ya, Nabi Adam umurnya panjang. Nabi Nuh umurnya 950 tahun. 950 tahun ya. Nabi Ibrahim, Nabi Musa,
Umat-umat zaman dahulu umurnya panjang-panjang. Tetapi kita ni, umat-umat yang kerdil di akhir zaman ini, umur kita tidak panjang, tuan-tuan. Tidak panjang. Jadi, kita tak boleh menganggap ya, umur seseorang itu sehingga 100 tahun, ataupun 80 tahun, 90 tahun, hingga menyebabkan dia lupa untuk menyiapkan bekalnya ke alam barzah. Siapkan bekal, tuan-tuan. Siapkan bekal. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berkata lagi, berfirman lagi dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Hendaklah kamu berbekal, kata Allah. Hendaklah kamu berbekal. Dan sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Takwa ni dalam erti kata mengerjakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Perintah Allah bagaimana, tuan-tuan? Perintah Allah seperti sembahyang, solat, sembahyang atau solat, ya, itu perintah Allah. Allah telah fardukan, Allah telah wajibkan kita semua umat Islam yang telah akhir balik untuk mengerjakan ibadah solat 5 waktu sehari semalam. Itu fardu, tuan-tuan. Itu perintah Allah. Sembahyang ini perintah Allah. Tak boleh kita tinggalkan. Ya? Tak boleh kita tinggalkan. Jadi, kalau kita mengerjakan perintah Allah sungguh-sungguh, seperti sembahyang 5 waktu, berpuasa 30 hari ataupun full di bulan Ramadan, ya, kemudian menunaikan haji ke Mekah jika mampu. Tetapi keadaan sekarang ini tidak mengizinkan kita, ya, keadaan wabak ini. Tidak apa, mudah-mudahan dia akan datang, wabak ini reda, sudah hilang, ya, ataupun dia sudah menjadi endemik. Mudah-mudahan satu masa nanti Arab Saudi telah membuka laluan untuk seluruh umat Islam untuk mengerjakan haji dan umrah. Kita pasang niat, tuan-tuan, bagi mereka yang mampu. Kemudian membayar zakat, ya. Jadi kita tunaikan segala perintah Allah yang fardu, yang termasuk di dalam rukun Islam. Ya, ada lagi perintah-perintah yang lain lah, seperti berbakti kepada kedua orang tua, ya. Itu pun adalah perintah, taat kepada orang tua, ya. Berbakti, menyayangi kedua orang tua kita, menghormati kedua orang tua kita yang melahirkan kita, ya. Ibu kita yang melahirkan kita ke atas dunia ini, maka kita hendaklah taat, berbakti kepada ibu kita, ya. Jangan suka melawan ibu kita, ya. Apa sahaja perintah ibu kita dan juga ayah kita yang baik-baik, kita taatilah, ya. Dan tidaklah juga ibu dan ayah itu memerintahkan kita perkara-perkara yang tidak baik, seperti menyuruh kita mencuri, ya, menyuruh kita berbohong merompak. Kecualilah ibu-ibu dan ayah-ayah yang tidak baik perangainya, itu lain cerita. Ya, ya, okey. Kemudian kita tinggalkan juga segala larangan-larangan Allah. Seperti apa, tuan-tuan? Ya, seperti membuat sesuatu perkara yang jelas diharamkan oleh Allah SWT dalam Quran, ya. Seperti berzina, mencuri, merompak, membunuh, berjudi, meminum khamar, arak, ya, dan sebagainya. Jika kita tinggalkan segala larangan Allah, ya, dan juga kita kerjakan segala perintah Allah, itu dikatakan amalan takwa. Artinya kita takut kepada Allah. Kita takut kepada Allah hingga kan kita mengerjakan perintah Allah. Kita takut kepada Allah hingga kan kita meninggalkan larangan Allah. Meninggalkan larangan Allah, kita takut kepada Allah. Kita mengerjakan perintah Allah kerana kita takut kepada Allah. Kita meninggalkan yang Allah larang kerana kita takut kepada Allah. Itu dikatakan amalan takwa. Di samping amalan-amalan fadailul a'mal yang lain, amalan-amalan sunat yang lain, sebagai tambahan, ya, sebagai tambahan kepada amalan wajib. Seperti apa? Seperti sembahyang sunat, ya, berzikir, ya, membaca selawat kepada Nabi, membaca Al-Quran, bersedekah, ziarah menziarahi, ya, dan macam-macam lagi lah. Kebaikan-kebaikan, suka menolong orang, ya,
itu pun amalan takwa. Jadi amalan takwa inilah insya-Allah yang akan kita bawa nanti sebagai bekal kita di akhirat nanti. Daripada alam barzah terus ke akhirat, ya. Maknanya tuan-tuan, permusafiran kita ini, yang pertama kita bermusafir, ya, yang pertama sekali ini perjalanan hidup kita manusia, ya. Yang pertama kita di alam roh. Di alam roh, panjang ceritanya tuan-tuan, di alam roh. Kita semua, termasuk saya semua. Roh-roh nabi-nabi, roh raja-raja, ya, roh menteri-menteri, roh manusia biasa, rakyat jelata dan sebagainya, roh umat Islam yang bukan Islam. Waktu itu kita di alam roh, panjang cerita. Kemudian kedua, kita berada di alam mana tuan-tuan? Dipindahkan kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke alam rahim ibu kita. Rahim ibu kita. Dikandunglah kita oleh ibu kita lebih kurang 9 bulan, 10 hari. Dan ada juga yang awal daripada itu, dia lahir ke dunia. Maka lahir ke dunia ni adalah permusafiran kita, ya. Hakikatnya kita lahir ke dunia ini kita bermusafir, kita berjalan, ya, bermusafir di dunia ini. Pertama sekali di alam rahim ibu yang kecil, ya, yang tadi alam roh dah panjang cerita, masuk ke alam rahim ibu yang kecil, kita keluar ke dunia ni, kita nampak dunia ni besar, ya. Subhanallah. Dan kita tak sempat lagi round the world, meround ataupun berjalan-jalan di seluruh dunia, tak sempat. Kemudian kita meninggal dunia. Subhanallah. Saya sendiri pun, ya, mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang telah round the world, yang telah meraun ataupun telah berjalan di seluruh negara di dunia ini, ya, mungkin alhamdulillah, tahniah. Ingat, kita akan menuju ke musafir kita, perjalanan kita yang seterusnya, yang begitu panjang tuan-tuan. Rupa-rupanya tuan-tuan, perjalanan kita ini yang mengikut cerita dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW dan para ulama menceritakan bahawa perjalanan kita ini panjang dan kita akan menuju ke satu tempat selepas di dunia ini iaitu alam barzah. Alam barzah. Alam barzah ini kata para ulama lebih hebat dugaannya, lebih besar daripada dunia ini. Bukanlah alam barzah itu seperti lubang kubur yang kita nampak 7 kaki dalamnya, lebarnya lebih kurang 2 atau 3 kaki. Bukan. Jangan kita menganggap, oh, bila aku kembali besok meninggal, aku akan masuk ke dalam kubur yang dalamnya 7 kaki, lebarnya 2 kaki, membuat 3 kaki. Bukan tuan-tuan. Bukan itu. Alam barzah ini kata para ulama berdasarkan Al-Quran dan hadis, ya, luas, sangat luas. Bahkan di alam barzah itu ada tempat penyiksaan, ya, ada tempat kebahagiaan, ketenangan bagi mereka yang kembali kepada Allah, seperti mana yang saya sebut tadi, membawa amal saleh sebagai bekalnya, dan dia mati dalam keadaan beriman, tidak syirik kepada Allah, akidahnya betul, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang betul, bukan akidah yang sesat, dia akan selamat dalam kubur. Dan kata para malaikat, rehatlah kamu dalam kubur ini seperti rehatnya seorang pengantin. Subhanallah. Sampai hari kiamat. Kata para ulama, ada yang merasakan dalam kubur tidak lama. Sedar-sedar sudah kiamat. Sebab penghuni kubur itu, dia di satu alam, ya, yang menanti akan berlaku kiamat. Kiamat kubra, kiamat yang besar. Ya, dia akan menanti di sana. Semua ada penantian itu dalam keadaan dia disiksa, ataupun dia menanti kiamat dalam keadaan dia bahagia. Jadi tuan-tuan, kita kena pilihlah, ya. Kebahagiaan yang hakiki sebenarnya adalah kebahagiaan yang hakiki adalah kebahagiaan selamatnya kita di akhirat. Itulah kebahagiaan hakiki. Kerana dunia ini tidak lama. Dunia ini sementara. Dunia ini hanya tipu daya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunia ini hanyalah tipu daya sementara saja tuan-tuan. Dunia ini bersifat fana, musnah. Tetapi di akhirat kelak, barang siapa yang Allah takdirkan, Allah bagi dia rahmat, masuk ke dalam syurga, maka dia akan kekal selama-lamanya. Barang siapa yang masuk ke dalam syurga, dia akan kekal selama-lamanya. Berapa lama? 100 tahun, 1 juta tahun, 1 triliun tahun, wallahu alam. Bayangkan tuan-tuan, selama-lamanya. Tidak mati-mati. Orang yang masuk surga, tuan-tuan, tidak akan mati selama-lamanya. Bahkan mereka bahagia selama-lamanya.
Orang yang masuk surga bergembira selama-lamanya. Subhanallah. Bersukaria selama-lamanya. Subhanallah. Dalam surga tuan-tuan tidak ada dikatakan yang dikatakan ibadah. Tidak ada dalam surga. Tidak ada. Kerana bukan lagi masa kita beribadah di surga. Beribadah, mengumpul amal ya adalah di dunia ini. Bukan di alam barzah, bukan di surga. Di alam barzah tidak ada lagi dikatakan ibadah. Di surga pun sudah tidak ada lagi yang dikatakan ibadah. Subhanallah. Berbahagialah orang-orang yang masuk surga, ya, berbahagia, sungguh berbahagia dengan nikmat yang Allah bagi. Diceritakan di dalam kitab ya bahawa orang penghuni surga itu tidak perlu bekerja. Cukup dengan berniat di hati maka datanglah apa yang diinginkan. Dia nak makan sedap-sedap pun kata di hati datang. Dia nak makan buah, apapun jenis buah datang. Apapun jenis makan yang lazat-lazat datang. Bahkan para lelaki yang ingin beristri, maka dia akan dapat bidadari-bidadari yang cantik jelita. Subhanallah. Yang tidak ada bandingannya dengan perempuan yang cantik, sekalipun perempuan dunia itu bertaraf ratu cantik antarabangsa. Sekalipun wanita dunia itu bertaraf ratu cantik universe antarabangsa, tidak dapat melawan kecantikan bidadari surga. Subhanallah. Dikatakan sekiranya bidadari surga itu menampakkan wajahnya di dunia ini, maka hilanglah cahaya matahari. Hilanglah cahaya matahari kerana keindahan, kecantikan wajah bidadari itu. Subhanallah. Banyak lagi lah. Tuan-tuan boleh rujuk juga dalam channel ini, saya ada ceritakan sedikit tentang bidadari. Ya. Jadi saya berharap mudah-mudahan tazkirah ringkas ini dapat memberi sedikit manfaat terutama pada diri saya dan juga kepada tuan-tuan, bahawa hakikat sebenarnya kebahagiaan itu bukanlah di dunia. Hakikat sebenarnya kebahagiaan itu adalah di akhirat. Di dunia ini hanya sementara waktu sahaja. Di dunia ini tempat kita bercucuk tanam ya untuk mengumpulkan amal untuk bawa ke akhirat. Di dunia ini tempat kita bermusafir sementara sebelum kita bermusafir ke tempat yang paling jauh sekali, iaitu alam barzah setelah dunia dan alam akhirat. Selepas alam barzah kita akan menuju ke alam akhirat, dan sebelum masuk sama ada syurga atau neraka kita akan dihisap lagi di padang mahsyar. Kita akan dihisap di padang mahsyar yang satu padang yang ceritanya pun panjang, dan ada juga saya ceritakan dalam channel ini, tuan-tuan boleh rujuk ya, tentang keadaan manusia di padang mahsyar. Subhanallah. Keadaan huru-hara manusia di padang mahsyar. Subhanallah. Titian siratul mustaqim, kita akan lalu itu semua tuan. Padang mahsyar, mizan, hisab, titian siratul mustaqim yang banyak sekatan dan seterusnya. Semua ada kita masuk ke syurga ataupun ke neraka. Ada dua pilihan. Ya, sebab itu hakikat kebahagiaan sebenarnya adalah bila seorang itu masuk ke dalam syurga. Sekian, ampun dan maaf sekiranya saya terkasar bahasa. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi.